Cerdd, un o'r cerddi prin sydd wedi cyrraedd y gyfrol oedd mewn talwn y beirdd iwan, ond oedd hi'n dalwr yng Nghaerdydd, yn Dregana, ac ymson Cardiffia mewn teitl bellach. A mae'n delio gyda'r brodorion yn Cediff, sy'n gweld yr Cymru Cymraeg mae'n dod am eddiannu tir nhw, a'i iaith erchill. Ond maen nhw'n dal yn Gymru, yr Cediffians. Mae brwydro ers tro drwy'r stryd, fel convoi hil y cynfyd, don't o bell, a'i hell, a'i hach. Symai, dy'r nasa mwyach. Daw llu clen drwy dwll y clon, llawn hyder, oll yn heidion barau ieuanc o'i broedd, a'i geiriau dwl i gair dydd. Y bobl hyn sydd nawr yn bla yw'r gwenwyn yn Rhegana. Nid o'n sais, ond nid o'n siŵr, a dwi'n frawd neu'n fradwr. Yeah.